Dywedodd Iesu y stori yma wrth y rai pobl oedd yn meddwl eu bod nhw eu hunain mor ddiwiol ac yn edrych i lawr eu trwynau ar bawb arall. Roedd yn arferol i bobl yn amser Iesu fynd i weddio i'r deml. Aeth Pharisead, un o arweinwyr y bobl, yno i weddio. Roedd y Pharisead yn meddwl fod popeth yn iawn rhyngddo ef a Duw. Roedd e'n meddwl ei bod bron yn berffaith. Daeth dyn oedd yn casglu trethi Rufain hefyd i weddio yn y deml. Doedd e ddim yn meddwl cymaint ohono ei hun ag oedd y Pharisead. Pan roedd y Pharisead yn gweddio, roedd yn sefyll ar ei draed yn hyderus, a dyma oedd ei weddi. O Dduw, dwi yn diolch i ti mod i ddim yr un fath o phobl eraill. Dwi ddim yn twyllo na gwneud dim byd drwg arall, a dwi ddim yn gwneud pethau anfoesol. Dwi'n ymprydio'r ddwywaith yr wythnos ac yn rhoi 1 rhan o 10 o popeth sydd gen i'r deml. Dwi ddim yr un fath â'r bradwr yma. Roedd y casglwr trethi wedi mynd i rhyw gornel ar ei ben ei hun, roedd yn curo ei frest mewn cywilydd. Dyma oedd ei weddi e. O Dduw, neud i faddau i mi. Dwi'n bechadur ofnadwy. Roedd y casglwr trethi yn fodlon cyffesu ei bechodau o flaen Duw. Roedd e'n gwybod nad oedd e'n berffaith ac roedd yn fodlon gofyn am faddeuant. Dwi'n dweud wrthoch chi, mae'r casglwr trethi, dim y Phariseaid, oedd yr un aeth adra a'i berthynas gyda Duw yn iawn. Bydd Duw yn torri crib pobl falch ac yn anrhydeddu'r rhai gostyngedig.